אביסל אריין גע'ambush'ט אין די שיעור, איך וויל זאגן, I wanna put it out there. פיין, מ'גייט אנהייבן שמואל. פארדעם דארף מען אביסל ארומרעדן, בעצם וואלט מען געדארפט מאכן א נארמאלע מענטשליכע הקדמה פאר לערנען נביא. איך האב זיך נישט נארמאל מסדר געווען מיינע מחשבות, so ערשט דארף מען אנקוקן וואס איז נביא, okay? אונז ווייס מיר נביא איז נישט איז נישט history, for the simple fact אז נביא זאגט נישט די גאנצע history, ס'איז דא מעשות וואס שטייען נישט, איז א נארישע טראכטן אז פון ווען די אידן זענען אריינגעקומען קיין ארץ ישראל ביז חורבן בית ראשון וואס דאס איז די תקופה פון נביא, נביא גייט פון יהושע ויהי אחרי מות משה עבד השם ביז ביז די אידן זענען געגאנגען אין גלות, איז די וואס איז געווען 700 יאר 800 יאר? מאך א פשוטע חשבון, ס'איז געווען 900 יאר בערך, ווייל שטייט אין ספר מלכים אין פרק מסתם ח' ט' י' שטייט ויהי בשמונים שנה ארבע מאות ושמונים שנה, יא, שמונים שנה ארבע מאות שנה לצאת בני ישראל מארץ מצרים איז געווען די חנוכת הבית פון בית ראשון, און בית ראשון איז לויט חזל'ס חשבון איז געשטאנען 410 יאר, איז דאס איז 490 יאר און 990 יאר אין total, 890 יאר אין total וואס די אידן זענען געווען אין ארץ ישראל. נאך, ניין ניין, ס'איז רעכט פון יציאת מצרים, ס'איז פארקערט, ס'איז minus 40 יאר. איז נאך א שמועס. יעצט איז אזוי. so ס'איז נישט קיין history. חזל זאגן נבואה הצריכה לדורות שטייט, האט מען recorded, און נבואה וואס אינה צריכה לדורות איז פארלוירן געווארן, ס'איז נישט וויכטיג. ס'איז געווען אסאך נביאים, ס'איז דא אסאך history. דא שטייט נאר זאכן וואס זענען אונז נוגע. דאס איז די ערשטע זאך צו פארשטיין. יעצט, אין general, מען zoomט דארף ארויסזומען, כתבי הקודש, די canon פון תנך, וואס איז דאס תנך? תנך איז אויך, למשל, ס'איז געשריבן געווארן כל מיני ספרים וואס אונז האבן היינט, אין די זעלבע צייט ווי די שפעטערדיגע ספרים פון תנך זענען געשריבן געווארן, כתובים, שפעטערדיגע כתובים זענען געשריבן געווארן, איז דא אנדערע ספרים וואס אידן האבן געשריבן אין ארץ ישראל, אין די זעלבע style ווי תנך איז געשריבן געווארן, און אונז האבן עס היינט. ספר היובלים, ספר, איז דא אפילו ספר, ספר יהודית, מיט עזרא, די פיר ספר עזרא'ס, מיט ספר ברוך בן נריה, כל מיני ספר חנוך, לעצטע וואכעדיגע פרשה איז דא צוויי ספר חנוך'ס, מורא'דיגע mystical ספרים, איז די ספרים זענען געשריבן געווארן, נאר זענען נישט געשריבן געווארן אויף רוח הקודש, זענען געשריבן געווארן ביי וואוילע אידן מסתם, איז גארנישט, פאר די Christians האבן עס טאקע אריינגעלייגט אין זייער original canon. History. און יא, ס'איז history, ס'איז אין די אין די אין די Catholic canon למשל, איז וואס דאס איז די די Septuagint, נאך א שמועס פאר זיך, Septuagint איז די תרגום השבעים, די זיבעציג זקנים וואס חזל פארציילן האבן אז די מלך פון מצרים האט געהאט א ריזיגע library, די library פון אלעקזענדריע, ס'האט געהאט א שם אין די גאנצע וועלט, פון די גרעסטע losses, archaeological losses וואס איז דא איז די Library of Alexandria, און מען זוכט עס נאך עד היום, מענטשן זוכן עס נאך מיט hopes עס צו טרעפן, ס'איז געווען א פייער, די גאנצע מדובר, על כל פנים יענע library האט געהאט יעדע book אין די ancient וועלט, איז ווען Ptolemy האט געמאכט די געמאכט די library האט ער גערופן פון ארץ ישראל זיבעציג אידן זאלן קומען איבערטייטשן די תורה אויף Greek. אין חזל שטייט נאר די תורה, למעשה אונז האמיר פון די translation האמיר אונז גאנץ תנך, איז דאס הייסט די תרגום השבעים, סתם ס'איז די עלטסטע תרגום וואס איז דא פון תנך, ס'איז נאך דא היינט, איז א גאנצע סוגיא ווי צו דאס איז עס פונקטליך וואס ס'איז וועלכע חלקים, על כל פנים, ווי זענען מיר אנגעקומען דערצו? אה, איז אין די Septuagint האבן זיי אויך אריינגעלייגט ספרים וואס זענען נישט אין די כתבי הקודש, וועגן דעם איז נאך דא עד היום איז דא איז די Christians האבן נאך געוויסע ספרים זענען אידישע ספרים, ס'איז פשוט נישט געשריבן געווארן ברוח הקודש, איז חזל האבן עס ארויסגעווארפן. יעצט וואס אונז האמיר דא איז צוטיילט אין דריי, ס'איז תורה נביאים און כתובים. יעצט תורה איז וואס משה רבינו, וואס אונז האמיר פון משה רבינו, ס'איז תורה מן השמים. אפילו אין תורה אליין בעצם קען מען געבן א גאנצע שמועס, איז דא א חילוק צווישן בראשית שמות במדבר, ויקרא במדבר און ספר דברים, צוויי אנדערע. מינות, צוויי אנדערע זאכן. ווען מען גייט ווייטער גיין קען מען מחלק זיין צווישן בראשית און ערשטע חלק שמות און ווייטער, אבער כפנים, אבער ס'איז דא די תורה וואס דאס איז פון משה רבינו. נאכדעם איז דא נביאים, נביאים איז וואס נביאים האבן געשריבן, על פי נביאים. ס'איז נישט אז זיי האבן געהאט פונקטליך א ווארט וואס צו שרייבן, זיי, מען האט זיי געזאגט וואס צו שרייבן, דאס האבן זיי געשריבן, און דאס איז נביאים. כתובים האבן מענטשן געשריבן מיט זייער אייגענע initiative. נישט קיין פשוטע מענטשן, בעלי רוח הקודש, און דאס הייסט כתובים זענען געשריבן געווארן ברוח הקודש. יעצט ווען מען גייט אביסל ארויסזומען, איז אזוי, תורה איז די blueprint. חזל זאגן די אייבערשטער אסתכל באורייתא ברא עלמא. וואס מיינט עס בעצם? איז זייער practical, איך גיי נישט זאגן וואס דער מדרש, וואס דער חזל מיינט, איך וויל זאגן ווי ס'שטעלט זיך אויס אין א certain sense. די תורה, משה רבינו זיצט אין מדבר, ער רעדט צו כלל ישראל, ער זאגט זיי רבותי מען גייט גיין קיין ארץ ישראל, ס'גייט זיין פעלדער, איש תחת גפנו איש תחת תאנתו, מען גייט האלטן שמיטה, יעדע זיבן יאר, א גאנץ יאר גייט מען נישט ארבעטן, די עולם ווייסט, יא שוין, א גאנץ יאר נישט, און מען זיצט אין מדבר, יא, פיין, יעצט האט קיינער נאך גארנישט, מען גייט האבן עבדים, יעדע זיבן יאר, מען גייט ארויסשיקן די עבדים, יא, מען גייט נישט ארבעטן שבת. מ'גייט נישט דינען קיין עבודה זרה, און משה רבינו רעדט און לערנט די תורה פאר אידן, און דאס איז די תורה, דאס שטייט אין אונזער תורה היינט, מ'גייט טון מצוות, און מ'גייט געבן חסד, און מ'גייט אלעס, און מ'גייט זיך נישט אוועק רירן, און מ'זאל געדענקן מ'האט געווען ביי מעמד הר סיני, און ושמרת את בניך ובני בניך יום את יום את בכל עיריו, און די גאנצע עולם זיצט און שאקלט און מסכים, מ'גייט, פיין. דאס איז די תורה. די תורה איז די פלאן. די ideal, וואס וואלט געדארפט ווען זיין, וואס די ריכטיגע זאך איז אין א שלימות'דיגע וועלט ווי אזוי עס דארף זיין. נביאים איז אין א certain sense די epilogue פון די תורה. okay, יעצט אזוי שטעלט זיך עס אויס למעשה ווען מען try ט דאס מיט actual מענטשן זעט עס אויס אזוי. ויהי, די נביאים הייבט אן אויף די טאג און אונז האבן עס געלערנט אין קידושין. חזל זאגן עס הייבט זיך אן אין די טאג ווי די תורה ענדיגט זיך. אונז וויאזוי ווייסט מען משה רבינו איז אוועק ז' אדר, אונז האבן געלערנט אין די דף אפאר וואכן צוריק, די גמרא מאכט א חשבון ויבכה אותו שלושים יום, און ויהי אחרי מות משה עבד השם איז די דרייסיגסטע טאג, basically די תורה הייבט אן לעיני כל ישראל ויהי אחרי מות משה עבד השם. יעצט ויהי אחרי מות משה עבד השם בעצם מיינט okay דאס איז געווען אין די מדבר, דאס איז געווען מיט משה רבינו, דאס איז געווען תורה מן השמים, דאס איז געווען הימל'דיגע רייד, דאס איז געווען די פלאן, דאס איז למעשה. די, די, מען גייט שוין נישט רעדן מיט די אייבערשטער פנים אל פנים, מען גייט שוין נישט זיין אין די מדבר מיט משה רבינו, מען גייט שוין נישט זען די ניסים, מען גייט זען ניסים פארשטייט זיך, ישועות איז נאך געווען ניסים, יעצט איז א, ס'איז downward, ס'איז נישט, ס'האט זיך נישט געענדיגט אין איין טאג, אבער דאס איז life ווי מען האט actually פעלדער, און ס'איז נישט אזוי פשוט צו האלטן שמיטה, און ס'איז נישט אזוי פשוט נישט צו דינען עבודה זרה, ווייל יעדער איינער אנדערש דינט עבודה זרה, און ס'איז נישט אזוי פשוט צו דינען די אייבערשטער אויף עבודה זרה'דיגע אופנים, ס'איז א גרויסע struggle וואס מענטשן האבן דורכאויס גאנץ תנך, איז נישט נאר נישט צו דינען עבודה זרה, ס'איז נישט צו דינען די אייבערשטער אזוי ווי מענטשן דינען עבודה זרה. למשל די בעסטע דוגמא פאר דעם איז די עגלים פון ירבעם בן נבט, אזוי ווי די עגל וואס די אידן האבן געמאכט אין די מדבר, ס'איז נישט געווען קיין עבודה זרה, זיי האבן נישט געדינט די עגל. נאר זיי האבן געדינט די אייבערשטער אויף עבודה זרה'דיגע אופנים, זיי האבן געמאכט צלמים פאר די אייבערשטער, יא, דאס איז לכאורה פשוט פשט וואס איז דארט געווען, איז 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 די struggles, די grind, די מעשה meaning, אויב אויב די מעשה פון די אבות, וואס אונז לערנען די אבות אין בראשית, פארוואס לערנען מיר די, גערעדט דא שוין אמאל דערפון, פארוואס שטייט אין די תורה די מעשה פון די אבות, מען הייבט אן, רשי הייבט אן לעצטע וואך די פרשה, לא היה צריך להתחיל אלא מהחודש הזה לכם. די תורה הייבט אן ביי מעשות, הייב אן פון די מצוות, וויאזוי הייבסטו אן פון די מעשות? נאר אונז וויל מיר פארשטיין, נאר די מעשות דא איז בעצם אונז אויסצולערנען, מיט די תורה וואס אונז גיימיר יעצט היטן אלע מצוות, וואס איז די ideal, right? וואס איז די ideal? די ideal איז אז די מצוה זאל דיך ברענגען, אזוי האבן זיי געשמועסט א גאנצע לאנגע דרשה אויף דעם, אז ווען דו טוסט א מצוה זאלסטו וויסן אז די תכלית פון מקיים זיין תורה ומצוות איז, אז די תורה זאל דיך ברענגען זאלסטו אויסזען ווי אברהם אבינו, דיין הויז זאל אויסזען ווי אברהם אבינו, די חסד, די הכנסת אורחים, ווי די אנגיין פאר א צווייט, ווי די מסירות נפש פון די עקידה יצחק, מיט מיט די דאווענען, מיט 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 מסירות נפש פון די עקידה פון יצחק אויכעט, און יעקב, די די אבות און די אמהות, די תכלית וואס אונז קאכן זיך אין זייערע מעשה פאר דרייצן וואכן, פאר מען קומט צו צום ווארט, איז ווייל איך וויל זאלסט האבן די מעשה צו פארשטיין ווי ווי מען נעמט דיך, right? יעצט דאס איז די מעשה אויף איין זייט פון פון די מצוות, די מעשה אויף די אנדערע זייט פון די מצוות איז ווי אזוי ס'זעהט אויס ווען מען try ט אין actual real life plain ע plain ע מענטשן וואס האבן real day struggles, וואס האבן עכטע נסיונות, וואס האבן עכטע יצר הרע'ס, וואס האבן עכטע עבודה זרה problems, וואס האבן עכטע problems אין any אין any sense, ווי אזוי ס'שטעלט זיך אויס. דאס איז נביאים. איז נביאים ראשונים איז א מעשה, און נביאים אחרונים וואס דאס איז, יא, נביאים ראשונים איז יהושע שופטים שמואל מלכים, וואס דאס איז די מעשה פון ווען די אידן זענען אריין אין, פון יהושע, פון ווען די אידן זענען אריין אין ארץ ישראל, ביז די אידן זענען ארויס פון ארץ ישראל. די גאנצע זאך. יא, יעצט איז דא צוויי parallel מעשות, ווייל כלל ישראל האט זיך צוטיילט אין צוויי, אבער ס'איז דא, דאס איז די מעשה פון נביאים ראשונים. נביאים אחרונים איז parallel צו די מעשה איז געווען נביאים וואס די אייבערשטער האט געשיקט יעדע דור, אונז האבן נישט פון אלע דורות, ווי חזל האבן געזאגט נביא אינו צריך לדורות איז פארלוירן געווארן, אבער אונז האבן נביאים פון, אונז האבן ישעיה, ירמי', יחזקאל און תרי עשר. איז ישעיה, ירמי', יחזקאל, ירמי' יחזקאל די זעלבע צייט, ירמי' איז אין ארץ ישראל און יחזקאל איז אין בבל, און ישעיה איז א גוטע 150 200 יאר פריער אין ארץ ישראל, און מען וועט אנקומען אם ירצה השם דערצו אין due time. איז דאס איז נביאים. נביאים, די אנדערע נביאים, meaning וואס איז נישט די מעשה, איז די מוסר וואס די אידן האבן געהערט פון זייערע נביאים. די אידן וואס זענען אויפגעשטאנען צופרי און זיי האבן נישט געשיקט זייערע עבדים אהיים, זיי האבן נישט געהיטן שמיטה, האבן באקומען א דרשה. יא, ירמי' הנביא האט זיך אויפגעשטעלט און ער האט געגעבן א גאנצע דרשה פארוואס מען היט נישט קיין שמיטה. אין פרק ל"ה, מיין איך. און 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 פאר יעדער איינער, יעדער איינער פארוואס פארוואס די אונז האבן געלערנט בעיון האבן אונז געלערנט יום כיפור צופרי האבן אונז געלערנט הפטורה איז ישעיה פארט דארט אריין אין די עולם פארוואס זיי זיי פאסטן און און ווען זיי ווילן תשובה טון און לויפן זיי אין בית מדרש און טון לויף נישט אין בית מדרש זיי נישט corrupt זיי נישט קיין רשע לאז לאז דיינע עבדים פריי לאז דיינע treat דיין דיין דיינע מענטשן זיי נישט corrupt און די דאס איז דאס איז די מוסר וואס די אידן האבן געהערט פון די נביאים און דאס חזל זאגן אז די סיבה פון זאמער איז היינט איז ווייל אונז דארף מען הערן דעם מוסר היינט אויך. און דאס ליי און ווען מען וועט עס ליינען וועט יעדער איינער אליין פארשטיין, יעדער אליין פילן פארוואס אונז דארף מען הערן דעם מוסר היינט. דאס איז נביאים. so נביאים איז ווי אזוי דאס apply ט אין life, ווי אזוי מען לעבט עס אדורך מצד די מעשה ווי עס האט זיך אויסגעשטעלט, און אויפן וועג פארשטייט זיך ווערן אונז introduced צו כל מיני מענטשן וואס זענען אזוי וויכטיג פאר אונזערע קיום, אזוי ווי דוד און שאול און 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 עלי הכהן און שמואל הנביא, וואס אונז גיימער אנהייבן מיט זיי, און נאכדעם איז דא פארשטייט זיך יהושע מיט אלע שופטים, און די מלכי יהודה ישראל. און און מען דארף אפלערנען זייער לעבן, און מען דארף זיי פארשטיין. יעצט כתובים איז לכאורה די flip פון די flip side, יא, אויב נביאים איז history פון כלל ישראל as it manifests itself פון די פערספעקטיוו פון נביאה, כתובים איז די פון אונזער פערספעקטיוו, פון די human פערספעקטיוו, פון ווי אזוי א מענטש וואס גייט אדורך די לעבן, א מענטש וואס גייט אדורך חיי היום יום, פרובירן צו האלטן די אייבערשטער'ס תורה און די אייבערשטער'ס לאנד, די אייבערשטער'ס מענטשן, די לעבן פון א איד, דאס איז כתובים. יעצט ס'איז דא כתובים איז דא תהלים, ווי אזוי א איד קען אויסזען, ווי אזוי ער קען לעבן יעדן טאג יעצט, again, די אייבערשטער האט קיינעם נישט געהייסן פאר דוד המלך שרייבן תהלים, ס'איז א reaction פון א מענטש ווי אזוי א מענטש לעבט לפני השם, ווי אזוי א מענטש האט א גוטע טאג און ער זאגט הלל, ווי א מענטש האט א שלעכטע טאג און ער וויינט און ער בעט זיך, און ווי א מענטש האט האט א עבירה און ער זאגט קאפיטל נ"א און ער בעט זיך, באשעפער נעם מיך צוריק, איך גיי זיין וואויל, השיבה לי ששון, געב מיך צוריק מיין רוח הקודש, געב מיך צוריק, give me another chance, לב טהור ברא לי אלהים ורוח נכה חזק בקרבי, קיינער האט נישט געזאגט צו שרייבן די ווערטער, דאס איז ווערטער פון איינער וואס לעבט אליין און ער שרייבט עס ברוח הקודש פארשטייט זיך, מיט א העכערע השראה, ער זיצט נישט אין בעט און שרייבט עס, ער שרייבט עס מיט א געוואלדיגע דביקות, אבער דאס איז די, דאס איז די העכערקייט מיט וואס, און און ווען ער האט א שלעכטע טאג פון זיינע שונאים, און ער איז frustrated, און ער האלט אז ס'קומט זיך פון זיינע שונאים פעטש, זאגט ער קאפיטל ק"ט, וואס ער באזידלט זיינע שונאים, און זיי זאלן שטארבן און פייגערן און קיינער זאל רחמנות האבן אויף זייער יתומים און זייערע אלמנות, און זאלן אלע שטארבן פאר הונגער, און דאס זאגט ער אבער ער רעדט נישט, ער רעדט צו די אייבערשטער. אזוי לעבט, און דאס איז דער לעבן, again, דאס איז נישט נביאים, דאס איז כתובים, דאס איז, דאס איז געשריבן געווארן פון די human פערספעקטיוו, איז די human פערספעקטיוו האט דאך א ספר ווי איוב, וואס דאס איז איינער וואס איז frustrated ווייל ער פילט אז אז נישטא קיין justice אין די וועלט, און ס'איז corrupt, און נישט דא קיין, און קוק אלע צדיקים איז שלעכט און אלע רשעים איז גוט, און ער און ער איז אויפגערעגט און ער האט טענות, און ער האט עכטע שווערע טענות, און נישט נאר דעם, עס איז געקומען מענטשן און קומען פארענטפערן אים די טענות, און ער טענה'ט זיך צוריק, פערציג פרקים! פערציג פרקים טענה'ט זיך איוב, between איוב מיט זיינע דריי חברים, און זיי טענה'ן זיך צו ס'איז דא א משפט אויף די וועלט, צו די אייבערשטער איז גערעכט פון וואס ער האט געטון, אדער נישט. און זיי פרובירן אים צו פארענטפערן, און זיי זענען גוטע apologetic מענטשן, און זיי מיינען גוט, און זיי פרובירן צו פארענטפערן, און אחת לאחת איוב, איוב wipes, mops the floor with them. ווי אזוי ווייס איך אז איוב mops the floor with them? ווייל דער אייבערשטער נאכדעם זאגט פאר זיינע דריי friends, איוב איז געווען גערעכט, ענק זענען נישט געווען גערעכט. יעצט דאס איז א ס, פארוואס האבן אונז די מעשה? חזל זענען משיח, again, איך האב נישט קיין טענות פארוואס whoever האט געשריבן איוב, איינער פון די 16 דעות אין גמרא, ווער ס'האט געשריבן איוב, איך האב נישט קיין טענות וואס ער האט געשריבן, ער איז געווען א בעל רוח הקודש, געהאט א השראה, ער האט געשריבן, איך האב טענות אויף חזל, נעם עס פליק עס ארויס, איינער האט דא היינט א צד אז אנשי כנסת הגדולה וואלטן היינט געווען, אויב anyone וואס אונז קען מיר וואלטן געווען אנשי כנסת הגדולה, זיי וואלטן געלאזט אזא ספר? שטעל דיך פאר איינער שרייבט א ספר, פערציג פרקים, מחרף און מגדף די יסודות פון אידישקייט, און נישט נאר דעם, ער לאזט דיך נישט מיט עכט קיין meaning די תירוץ נאכדעם, דו ביסט confused. meaning אזוי, די תירוץ נאכדעם איז, דארפסט דיך מבטל זיין דיין שכל. okay spoiler alert, דאס איז די end. There's nothing more, דאס איז די end. די end איז די אייבערשטער קומט אן, די אייבערשטער זאגט דו ביסט זייער זייער פיצי, איך בין זייער זייער גרויס, זיי שטיל. איינער האט א צד? דו כאפסט ווי בעצם פשוט appreciate ווי brave חזל זענען. meaning חזל האבן עס נישט געשריבן, אבער זיי האבן געהאט די decision פון עס ארויסשטויסן. זיי האבן עס געקענט ארויסשניידן אזוי ווי זיי האבן ארויסגעשניטן אלע אנדערע. נישט נאר דעם, ס'איז דא גמרות אז חזל האבן געוואלט ארויסשניידן ספר יחזקאל, און איינער האט פארענטפערט, קהלת, שיר השירים, גאנצעטע ספרים וואס איז געווען נידונים צו זיי זאלן בלייבן, און אנשי כנסת הגדולה זענען די וואס סוף כל סוף האבן גענומען די אחריות, וואס גייט דא זיין די כתבי הקודש אידן היינט 2002, אונז זעמיר שוין צוויי אהאלב טויזנט יאר נאך זיי, יא, ס'איז נישט בית שני, דאס רעדט זיך סוף בית ראשון איז דאס געשען, און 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 זיי האבן געקומען, קהלת אויך, זיי האבן עס געליינט סוכות, איך זאג דיך די גרעסטע נס איז רוב מענטשן האבן נישט קיין אהנונג ווי זיי ליינען קהלת, ווען יא, קיינמאל נישט געהאט די חוצפה צו שטיין אין front פון ארון קודש און רעדן די ווערטער, איך זאג דיר, שומו שמים וואס מען זאגט דארט, מען זאגט דארט נישטא קיין שום סיבה גארנישט צו טון, די לעבן איז פאר גארנישט, ס'איז אלץ meaningless, ס'איז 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 אלץ איין גרויסע נארישקייט, meaningless chase פון גארנישט מיט נישט, קיינער קומט נישט ערגעץ, קיינער גייט נישט ערגעץ. אבער, again, ס'ענדיגט זיך סוף דבר הכל נשמע, די end נאך אלע מיינע ווייטאג, סוף דבר זאלסטו וויסן דארפסט זיין א ערליכע איד, אזוי ענדיגט זיך קהלת. כ'זאל זאגן וועגן דעם האט מען עס דארט געלאזט. סוף דבר, נאך אלע מיין ווייטאג דארף מען זיין א ערליכע איד. again, אבער דאס איז מורא'דיג important, ווייל די end of the day, א איד, איינער אזוי ווי מיך, וואס גייט אדורך לעבן, וואס איז frustrated, האט ווייטאג, צו איך קען האבן ווייטאג ווייל איך פיל אז אז ס'איז נישט just אז ס'איז דא אזא גרויסע צדיק וואס איך קען וואס איז אומגעקומען יונג, אדער ס'איז נישט just אז 40 babies זענען decapitated און דאס, און איך בין frustrated און איך וויין און איך שריי, ווי קען עס זיין? דאס זענען וואוילע מענטשן, דאס איז די אייבערשטער'ס מענטשן. איז איז בעצם איז דא איז איז די פלאץ ווי איך אנטלויף צו דעם איז תהלים, וואס תהלים געבט אויס מיין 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 געגועים פאר די אייבערשטער, מיין מיין pain אז איך בין confused, מיין דאווענען פאר נקמה, מיין דאווענען פאר די אייבערשטער זאל אונז נישט פארלאזן, דאס איז ווי א איד גייט, אבער ס'איז דא א פלאץ ווי א איד, דארט דארט אנטלויפט מיין הארץ, ווי מיין שכל, מיין שכל וועט עפענען א איוב און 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 איך וועל זיך רעגן דארט, און איך ווייס איך בין נישט די ערשטע איד וואס האט זיך גערעגט, ס'איז שוין געווען שוין איינער פארדעם, און איך ווייס אז okay, ס'איז בסדר, די אייבערשטער קומט אן, ס'איז דא עפעס א חשבון, איך דארף נישט וויסן פונקטליך וואס ס'איז. אבער און און די זעלבע זאך איז מיט קהלת, ס'איז דא frustration, רבי לעבן, די ערשטע זאך איז, כ'געדענק, געווען א בחור, איך געגאנגען זיך אפרעדן, צו איך בין א יונגע בחור, געגאנגען זיך אפרעדן, כ'מוטשע זיך, מחשבות מיט זאכן, איז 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 איז, כ'געדענק נאך מיין תשובה דעמאלטס געזאגט, הער מיך אויס, די שווערסטע זאך איז ווען א מענטש מיינט אז ער איז די איינציגסטע זאך. זאלסט וויסן יעדער איינער, יעדער מוטשעט זיך צוזאמען. יעדער גייט צוזאמען. יעדער גייט, און יעדער מוטשעט זיך צוזאמען, יעדער מוטשעט זיך צוזאמען. די point איז ווען, דאס איז כתבי הקודש, כתבי הקודש איז די human perspective, און דאס איז כתבי, again, ס'איז נישט נארישע מענטשן, ס'איז בעלי רוח הקודש, דערהויבענע גרויסע מענטשן, דוד המלך, איוב איז דא דעות אז אברהם אבינו, משה רבינו האט עס געשריבן, כל מיני דעות אין די גמרא ווער ס'האט עס געשריבן, ס'איז נישט קיין קליינע מענטשן, אבער, אבער ס'איז, אבער דאס איז, דאס איז, כתבי הקודש איז אונזער אונזער זייט פון our side of the פון די יעצט נביאים איז ווי ישעיה שרייט אונז אן און כתובים איז אונזער reaction דאס איז תורה נביאים וכתובים יעצט אזוי ווי אזוי צו לערנען נביא איז א גרויסע פראבלעם מיר איז נישט קיין פראבלעם אבער ווען איך געדענק איך האב אמאל געזאגט פאר איינעם האט מיך געפרעגט אז איך האב געזאגט איך לערן יעצט נביא ער זאגט מיט וועלכע מפרשים לערנסטו האב איך געזאגט איך לערן וועלכע מפרשים איך פארשטיי נישט עפעס איך רעד מפרשים. וואס? נביא טאר נישט לערנען מפרשים. איך זאג איך פארשטיי נישט, גמרא קען מען לערנען מפרשים. וואס קען מען גמרא לערנען מפרשים און נביא נישט? די ווייל נביא קען מען מאכן טעותים, מען קען קען פארקריכן, מען קען נישט פארשטיין זאכן, נישט יעדע זאך איז אזוי פשוט. יעצט ערשטנס, איך זאג נישט יענע גישה איז נישט legitimate, איך זאג אבער, איך מיין אונז זעמיר adults, בסדר? איך מיין שמואל האט אונז געטראסט מיט זיין ספר, שמואל האט אונז געשריבן אן מפרשים, און שמואל האט אונז געטראסט. יעצט איז דא אזוי, ס'איז דא בעצם צוויי מהלכים. ס'איז דא א מאמר פון רבי אהרן קאטלער וואס איך וויל בעצם מאכן להדיא א שיעור אינגאנצן אויף דעם. איז דא א שמועס וואס רבי אהרן קאטלער האט געגעבן, הדרך הנכונה בהוראת הנ"ך, ווי אזוי מ'דארף לערנען נביא. יעצט דער מאמר שטעלט אוועק יענע זייט ממש בשלימות ממש. דער מאמר איז געבויט אויף די יסוד אז אונז פארשטיי מיר גארנישט, אונז זעמיר קליינע מענטשעלעך, אונז פארשטיי מיר גארנישט, אונז האבן נישט קיין השגה אין אונזערע רעבעס, קל וחומר נישט די מענטשן וואס זענען געווען דעמאלטס. און וועגן דעם, יעדע זאך וואס מען לערנט, דארף מען לערנען על פי די מדרשים פון חזל, על פי די מפרשים, על פי די ראשונים, און איינער וואס רירט זיך פון דעם איז חירוף וגידוף און כפירה ממש. דאס איז בעצם וואס ער זאגט דורכאויס, און ער ברענגט כל מיני ראיות, דוגמאות פאר דעם, למשל וועסט אנקוקן די יצחק יעקב מיט רחל, יעקב מיט רחל, יעקב מיט רחל און לאה, וואס האט זיך געטון דארט? סתם ער האט מער ליב געהאט רחל ווייל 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 יפת תואר יפת מראה, דאס איז דאס איז יעקב אבינו, איינער וואס זאגט אזוי איז כפירה. און די flip side, meaning אזוי, און א חלק פון די פראבלעם איז אויך, אונז גיימער לערנען שמואל, יעצט שמואל ווערן מיר אונז introduced צו דוד המלך מיט שאול המלך, מיט עלי הכהן, מיט שמואל הנביא, אסאך characters. ס'דא פראבלעמאטישע זאכן וואס מ'גייט ליינען. מ'גייט לערנען מעשות וואס זענען נישט גלאט כשר. יעצט, איז דאס איז בעצם א סכנה, א מענטש גייט קומען זאגן, ס'איז געווען אין מילוואקי א מענטש, מעשה שהיה, זעכציג זיבעציג יאר צוריק, איז געווען אין מילוואקי פאר מיין עלטער זיידע'ס צייטן, איז געווען דארט, איז געווען דארט א איד וואס פלעגט קומען יעדעס יאר, עם הארצים galore, איך רעד נישט סתם עם הארצים, איז עם הארץ, יעדן טאג פינף אזייגער פלעגט ער קומען אין בית מדרש, און ער פלעגט זאגן תהלים ביזן דאווענען, פיין, שעות האט ער געזאגט תהלים, איין טאג איז ער נישט דארט, מיין עלטער זיידע האט פארשטאנען עפעס, ער פארפעלט נישט, קומט אן צום דאווענען, נאכן דאווענען גייט ער צו צימער פרעגט אים ווי ביסטו געווען ביינאכט, זאגט ער ראביי הער מיך אויס, מיינע קינדער זענען נעכטן געווען ביי די theater, זיי האבן געוויזן דארט biblical movies, זיי האבן געזען דארט א מעשה דוד און בת שבע, דער מענטש האט געשריבן תהלים, איך זאג שוין נישט קיין תהלים. יעצט, יעצט, דאס איז פארוואס איינער וואלט געזאגט מען טאר נישט לערנען נביא אן קיין מפרשים. און ער וואלט נישט געווען wrong. און חזל, יעצט, איך האב זייער נישט ליב ווען מען זאגט חזל, ווייל חזל, מענטשן מיינען חזל איז א מענטש. אדער חזל איז א defining מסקנא, חזל זאגן, חזל זאגן נישט. חזל איז בערך 1500 מענטשן אדער מער, דורכאויס פינף זעקס הונדערט יאר, אנדערע מענטשן, אנדערע schools of thought, אנדערע מהלכים, דו קענסט מיר נישט זאגן חזל זאגט, right? אבער אין די חזל איז געווען מענטשן, ס'איז דא אזא פערספעקטיוו קלאר, ס'איז דא רבי שמואל בר נחמני, וואס רבי שמואל בר נחמני האט די שיטה. וויאזוי ווייס איך? ווייל רבי שמואל בר נחמני האט א ליסט פון מענטשן וואס כל האומר זיי האבן חוטא געווען, אינו אלא טועה. ס'איז נישט נאר דוד המלך, נישט כל האומר דוד חטא אינו אלא טועה. כל האומר דוד חטא אינו אלא טועה, כל האומר ראובן חטא, יהודה חטא, חפני ופנחס, אונז גיימיר לערנען די נעקסטע פאר טעג, חפני ופנחס, די קינדער פון עלי הכהן. עלי הכהן'ס קינדער האבן נישט געטויגט, אזוי שטייט אין נביא. זיי האבן נישט געטויגט, און נישט סתם נישט געטויגט. ממש שווערע זאכן שטייט אויף זיי. פארוואס דארפסטו זיי defend ן פאר דעם? דוד המלך, נעמסט אונז אוועק דוד המלך, מיט וואס זענען אונז געבליבן? אבער, אבער, אבער חפני ופנחס, וואס איז דיין צורך זיי צו defend ן? וואס ברענט דיך? שטייט נישט דא קיין שום indication אז זיי זענען צדיקים, בכלל נישט, ממש נישט. נאר רבי שמואל בר נחמני האט געהאלטן אז אונז האבן נישט קיין השגה אין קיין איד וואס שטייט אין אזוי האט ער געהאלטן, אזוי מוז מען זאגן, אזוי זאגט ער, יא. איז דאס איז דער מהלך, דער מהלך פון רבי אהרן קאטלער און די גישה צו צו אנקוקן תנך איז בעצם מען דארף צוגיין מיט א, לכתחילה דארף מען צוגיין מיט א ביטול כלפי יעדער איינער וואס ווערט דערמאנט דא. דאס איז דאס איז דער מהלך, און איך האלט ס'איז א וויכטיגע מהלך מען דארף עס אדורכטון, אבער עס איז דא נאך א מהלך. די אנדערע מהלך איז basically אלע מפרשים אלע מפרשים וואס האבן אמאל געשריבן א פירוש אדער אויף תנך אדער אויף די תורה אדער אויף נך. קיינער נישט געגאנגען מיט דעם מהלך. קיינער נישט. קיינער נישט. נישט דא נישט דא קיין איין ספר וואס איינער האט געשריבן אלס א פירוש אויף תנך וואס גייט צו מיט דעם מיט די גישה. meaning ס'קען זיין, איך וויל איך וויל מסביר זיין וואס איך מיין צו זאגן. ס'איז דא א יסוד וואס שטייט אין גמרא, איך וויל נישט אריין אין קיין politics, איך וויל נישט אריין אין דאס, ס'איז דא א יסוד וואס הייסט אין גמרא פשוטו של מקרא. okay? דאס מיינט איז אזוי, ס'איז דא חזל, אונז האמיר די תורה, right? אונז האמיר די תורה ווי אזוי די מצוות זענען אראפגעגעבן געווארן צו אונז. יעצט חזל זאגן האבן אונז געגעבן א tool kit, וואס דאס הייסט רבי ישמעאל, לויט רבי ישמעאל איז עס דער שלש עשרה מידות, לויט אנדערע תנאים איז דא געוויסע אנדערע rules, אבער לויט רבי ישמעאל איז דא לאמיר זאגן דער tool kit פון דרייצן וועגן ווי אזוי מען קען ארויסנעמען הלכות פון די תורה. פיין. יעצט דאס האבן חזל, דאס האבן גאנץ כלל ישראל מקבל געווען, דאס איז מפי הגבורה ממש. יעדע זאך וואס איז הלכה למעשה מוסכם געווארן אין חזל דורך מדרשי חזל, איז דאס איז די תורה האט אינזין געהאט אז אונז זאל מיר ארויסנעמען פון די תורה די הלכות. וועגן דעם האט די תורה געשריבן דא א funny ווארט און דארט א funny ווארט, די תורה האט געוואלט זאל קומען רבי ישמעאל און מאכן א גזירה שוה. די תורה האט געשריבן את ווייל די תורה האט געוואלט רבי עקיבא זאל קומען און דרש'נען די את. יא, דאס איז, דאס איז ווי, ווייל ער האט געוואוסט אזוי גייט מען ארויס, מען האט געמאכט, די תורה האט געשריבן, זיי האבן די אלע זאכן אינזין גענומען, די תורה האט געשריבן תפילין, לעבן, למען תהיה תורה שבפיך, זאלסט מאכן א היקש פון תפילין אויף גאנץ תורה. דאס איז, אזוי ארבעט, אזוי ארבעט דרשות חזל. למעשה זאגט די גמרא אז מיט דעם אלעם איז דא פשוט, עס איז דא א מהלך אין תורה איז דא פשט רמז דרוש, דאס איז דרוש, רבי ישמעאל דאס איז דרוש, יעצט איז דא אין דרוש איז דא דרוש פון הלכה, איז דא מדרש הלכה, פשט איז איך דרשן א ווארט, איך דרשן א ווארט, איך קען דרשן א ווארט אויף צוויי אופנים, איך קען דרשן א ווארט און זאגן okay, ס'שטייט דא אזא ווארט, שטייט דא אזא ווארט, מיינט עס אז דאס אז די הלכה, אזוי ארבעט די הלכה, דאס איז א דרוש אין הלכה. נאכדעם איז דא דרוש אין אגדה, דאס מיינט אז רבי אז רבי שמואל בר נחמני גיבט א דרשה, לאמיר רעדן פון רבי תנחומא, יא, רבי תנחומא, וואס אונז האבן פון אים א גאנצע מדרש נאר פון אים, איז רבי תנחומא גיבט א דרשה שבת אין בית מדרש ביי קריאת התורה, פאר קריאת התורה גיבט ער א א שיעור, א שמועס, איז גיבט ער א, איז פאר דעם גיבט ער א דרשה אויף די פרשה. און דארט דרשנ'ט ער כי יד השם הטובה עליו, ער זאגט א דרשה, פארוואס שטייט אזא ווארט דא און אזא ווארט דא, ללמדנו אז מען דארף זיך צושטאפן די אויער ווען איינער רעדט לשון הרע, וידך תהיה לך על אזניך, אז זאלסט האבן א פלאץ ווי די ווי די ווי די ווי די גייסט אין בית כסא און דו זאלסט צושטאפן, איז אזוי שטייט אין די פסוק, דרשנ'ט די גמרא, אז מען דארף די אייבערשטער געמאכט די אויערן, אזניך מיינט די אויערן, און מען לייגט די הענט אויף די אויערן. יא, ער מיינט נישט אז דאס איז פשוט פשט אין די פסוק, ער טענה'ט אפילו נישט דאס צו זאגן, ער זאגט דאך א געוויסע נקודה, ער מיינט דאך ארויסצוברענגן א point, און ער נוצט א פסוק, און ער דרש'נט די פסוק זאל שטימען מיט די, אזוי ווי נישט אנדערש ווי א חסידישע ספר, דאס באמת מענטשן וואס מאכן חוזק חסידישע ספרים וואס דרייען ארויס פסוקים, לדעתי האבן נאך קיינמאל נישט פארשטאנען קיין איין מדרש אין זייער לעבן, ווייל דאס איז classic מדרש, נעמען א פסוק, זאגן א רעיון, זאגן א געדאנק, עס טרעפן ווי אין די פסוק ס'איז דא א סמך פאר די געדאנק און עס דרש'נען, דאס איז דרש, דאס איז דרוש. דאס האבן חזל געטון, דאס טוען די חסידישע רעבעס עד היום הזה. איינער טוט עס מיט א גמטריא, איינער טוט עס בעסער, איינער טוט עס שוואכער. יא, meaning היינטיגע רעבע, מען קען זען, ס'איז דא מענטשן וואס האבן עס, ס'איז דא מענטשן וואס האבן עס נישט. אבער אבער דרש איז א legitimate וועג פון לערנען. אבער פשט איז אויך. יעצט אפילו די פשט אסאך מאל איז קעגן די הלכה, אדער קעגן די דרש וואס שטייט אין א מדרש, בסדר, איך מיין אזוי שטייט אין די חומש וואס קען איך טון? און יעדער מפרש וואס איז אמאל געווען איז אוודאי meaning מען דארף פארשטיין נאך מער, אסאך מאל מיט דעם וואס איך קום זאגן אז אז די דרש איז ממש אזוי געווען פונקטליך, איז אסאך מאל מאכסטו חזל אויסזען silly. איז דא א מדרש וואס זאגט אז ס'איז יעדע פרוי אין מצרים האט געהאט, אונז ווייסן ששה בכרס אחד, די פשט איז אריינגעמאכט אין די חומשים, אבער יענע מדרש האט דעות galore, יא זיבעציג בכרס אחד, די גמרא זאגט אפילו אז רבי האט געזאגט 600,000 בכרס אחד. יעצט איך וויל נאר איינער זאל פארשטיין אזוי, יא? 600,000 בכרס אחד, אויב איינער דארט, איז די גמרא זאגט אז רבי תלמידים האבן אים אפגעשטעלט, ווייל ס'איז געווען אזוי out of the window, אבער ווען ווען איינער ווען עס שטייט זיי האבן געהאט 600 בכרס אחד. איך וויל זאלסט זיך אפשטעלן א מינוט. זיי האבן געהאט 600 בכרס אחד? ביסט משוגע אין קאפ? ניין, דו האלטסט אז דאס דאס האט ער געזאגט? דו האלטסט ווען ער האט דאס געזאגט האט ער דאס געמיינט? ביסט דאך נישט משוגע. אסאך מאל ווען מען קוקט א מדרש זאל מען נישט טראכטן וואס וויל ער דא זאגן, ער וויל רעדן פון exponential growth. ער וויל ער וויל דא זאגן אז דא איז געווען א growth, לאמיר זאגן ס'איז דא א שטאט ערגעץ אין אמעריקע, אין ענגלאנד מיין איך, וואס יעדער האט twins דארט, זיי האבן נישט קיין אהנונג פארוואס יעדער האט twins דארט. קוק עס google עס. כ'מיין ס'איז ערגעץ אין ענגלאנד, אין סקאטלענד. אין סקאטלענד? קיצור, יעדער האט twins האב נישט קיין מושג פארוואס. so, דא איז געווען עפעס א ריבוי, א ברכה, פרו וישרצו וירבו ויעצמו מאוד מאוד. זיבן, זיבעציג קינדער בכרס אחד. איך האלט נישט אז דו טוסט א טובה פאר די מדרש אז דו זאגסט יא, יעדער האט געהאט זיבעציג קינדער. דאס איז נאריש. אין any case. ווי ווי זעמער אונז? לאמיר לאמיר backpedal ן אביסל. אה, איז דא, אוודאי איז די די דרשות פון חזל, מען דארף זיי פארשטיין, ווייל ס'איז נישט דרשות פון עפעס א חסיד פון חסידישע רבי'ס איז קודם כל אמונה, אבער ס'איז נישט א דרשה פון איינעם פון דיין חבר, ס'איז א דרשות וואס וואס דו רעדסט פון ריזיגע מענטשן, און זיי זאגן טיפע זאכן, און אגדתא איז בדרך כלל צו פרובירן עומד צו זיין אויף די סוד פון וואס מען רעדט איז נישט אזוי פשוט, און מען דארף דאס קענען, נישט נאר דעם, אין גמרא שטייט, אין ירושלמי שטייט, fascinating זאך, again, דאס דארף, דאס קומט בעצם פאר די פתיחה שיעור אויף אגדה, אבער, אבער א fascinating זאך. אין בבל איז נישטא קיין אגדה. meaning, אלע אגדתות, כמעט, וואס אונז האבן אין תלמוד בבלי, איבער 90% זענען פון ארץ ישראל. זענען פון אמוראים, תנאים און אמוראים פון ארץ ישראל. אין בבל איז נישט געווען קיין אגדתא. זיי האבן נישט געהאט, זיי האבן נישט געוואוסט ווי מען לערנט אגדתא, זיי זענען נישט געווען געמאכט פאר דעם, קען זיין געווען צו. אין ירושלמי האסטו כמעט נישט קיין אגדתא. גערעכט, ס'איז דא, אבער ס'איז סאך ווייניגער, אבער אלע מדרשים וואס אונז האבן, אלע מדרשים קומען פון ארץ ישראל, אלע. כ'רעד יעדע מדרש אונז האמיר, ווי קען מען דאס define ען? מ'קען עס define ען ביי טויזנט מיני וועגן, אבער בעיקר ביי די מענטשן וואס רעדן, יא? די אלע מענטשן וואס רעדן אין מדרש, אדער נעם any אגדתא גמרא, זענען, וואס? עפן א עין יעקב וועסטו קוקן, וועסטו זען, גיי נאמען ביי נאמען, ווער זענען די מענטשן וואס רעדן דא? ס'איז רבי יוחנן, ס'איז ריש לקיש, ס'איז לוי, ס'איז פארשידענע תנאים, נישט דא דארט פון רבא מיט אביי, רב נחמן, זיי דרש'ן נישט קיין פסוקים, מציאות, עובדה. עובדה. ס'איז א אינטערעסאנטע זאך, יעצט שטייט אין גמרא אז רבי שמלאי, רבי נהוראי, איינער איז געקומען צו א צווייטן, איינער קומט צו רבי שמלאי מיין איך, און האט אים געפרעגט למדני אגדה, לערן מיך אויס אגדתא. האט ער אים געזאגט דיך לערן איך נישט אויס, פארוואס ווייל דו ביסט פון בבל, און אין למדין אגדה מקובלני, אז אין למדין אגדה לבבליים ווייל זיי זענען גסי הרוח. יעצט, איך מיין אז ס'מיינט נישט גסי הרוח, ס'מיינט לאו דווקא בעלי גאווה. פארשטייט זיך, אונז רעדן נישט דא וועגן תנאים און אמוראים, ס'איז נישט, וואס? אה, אז ס'איז דא א מיעוט, אה, ווייל גסי רוח, יא, אונז האבן געלערנט די גמרא, יעצט גסי רוח מיינט לאו דווקא, יעצט again, למעשה צו זאגן בבל איז נישטא קיין תורה, די גאנצע תורה וואס אונז האבן היינט איז פון בבל, right? יעצט גסי רוח, איז דא איידל, מ'דארף האבן א געוויסע איידלקייט פאר אגדתא, צו פארשטיין די נקודה, ווען איינער רעדט צו דיך א א א א נקודה, א טיפערע נקודה פון face value, און שטייט דארט א דריטער ביי די קופקע, א פלאכע קאפ, און הייבט אן זיך טענה'ן אויף נארישקייטן, און ווילסט אים ארויסטרייבן פון די זימער, וואס איז דיין פראבלעם מיט אים? ער האט נישט נישט פארשטאנען וואס דו האסט געזאגט, ער האט פארשטאנען וואס דו האסט געזאגט, די ווערטער האט ער פארשטאנען, אבער ער האט א גראבע קאפ, ער פארשטייט נישט קיין, ער פארשטייט נישט קיין איידעלערייען, right? ער פארשטייט נישט, ער האט נישט קיין השגה צו פארשטיין אביסל טיפער פון דעם. על כל פנים. ווי זענען מיר אנגעקומען צו דאס אלעס? איז. אה, פשוטו של מקרא. איז, איז, למעשה מען לערנט חומש, אפילו חומש, פאר מען גייט צו נביא, לערן חומש מיט ראשונים. מען לערנט חומש, איז again, איך גיי נישט אריין צו controversies, אוודאי מען דארף לערנען חומש מיט רשי, און חומש מיט רשי איז דאס, איז תורה צוה לנו משה מורשה, דאס איז, דאס איז וואס אונז גיימער גיין קעגן משיח בלי ספק. אבער, ווען דו ווערסט אביסל עלטער, און דו ביסט שוין נישט 5 יאר אלט, און דו ווייסט אז עס איז דא א רמבן, און דו ווייסט אז עס איז דא אבן עזרא, און דו ווייסט אז דאס זענען גרויסע אידן וואס האבן געלערנט חומש פאר דיך, זיי שרייבן דאס, זיי ווילן דיך אויסלערנען וויאזוי צו לערנען חומש. לערנסט רמבן, רמבן, דער חתם סופר שרייבט פאר זיינע תלמידים, חומש מיט רמבן איז יראת שמים, יא? לערנסט רמבן, נישט דא, דער רמבן יעדע זאך, איך דיך זאגן אזוי, פשוט פשט איז אזוי, חזל זאגן אזוי, רשי לערנט חזל מיינען אזוי, איך זאג דיך ער איז wrong, עכט חזל מיינען עפעס אנדערש. אבער פשוט פשט אין פסוק איז א דריטע זאך אינגאנצן. פשט אזוי, וואו ערשט לאמיר פארשטיין וואס חזל זאגן, וואס רשי טוט, אזוי, רשי איז wrong. עכט חזל זאגן אזוי, יעצט אך און וויי דער אבן עזרא דינגט זיך מיט חזל, ער איז בכלל wrong. אבער על דרך הפשט, זאלסטו וויסן דאס איז פשט אין פסוק. פארוואס? ווייל אונז דארף מען וויסן וואס איז פשט אין די פסוק. יעצט יעצט ווען מען וויל פארשטיין די מדרשי חזל, ס'איז א לימוד פאר זיך, מען דארף עס גוט פארשטיין, און מען דארף עס טאקע פארשטיין צוזאמען ווען מען לערנט די פסוקים זאל מען זיין conscious וועגן דעם אז חזל זאגן דא דאס איז דער דרש, אבער מען דארף לערנען די צוויי זאכן מקביל איינער צום צווייטן. און און ממילא ווען דו קומסט אן צו, וועגן דעם האב איך נישט מורא, meaning אזוי, ווען דו קומסט אן צו א brother לערנט דוד המלך, יא? דוד המלך, איצט again, די עיקר אז מען לערנט דערפון ווען מען וועט אנקומען דארט, אבער דוד המלך ווי ס'שטייט פשוט פשט אין די פסוקים איז געווען דארט א געפערליכע מעשה, א געפערליכע מעשה פון א אשת איש מיט א רציחה, אזוי שטייט אין די פסוקים, איך קוק מיך נישט אן, איך האב עס נישט געשריבן, אזוי שטייט אין די פסוקים, okay? יעצט, די גמרא זאגט, כל האומר דוד חטא אינו טועה, די גמרא האט א הלכה'דיגע חשבון, רבי זאגט א הלכה'דיגע חשבון ווי אזוי ס'איז טאקע נישט געווען קיין עבירה. ווייל יעדער איינער כל יוצא מאכט ביי דוד געז גערעכט דאס איז נישט אוי און רבי זאגט וואס זאגט רב אויף דעם זאגט רב רבי וואס איז א אייניקל פון דוד המלך ער קומט דא פארענטפערן די זיידע יא אזוי זאגט רב יעצט again איך בין נישט קיין איך בין נישט cynical דא זאגט דאס גמרא האט recorded פרשנות פון רב אויף די מימרא פון רבי איז דא א גמרא ערגעץ אנדערש וואס פרעגט ווי אזוי האט דוד געמעגט ס'דא א הלכה אז אז איינער איז מיט א אשת איש טאר נישט וואוינען מיט די תצא מזה ומזה אסורה לבעלה לבועל נישט תצא מזה אסורה לבעלה לבועל יא א אשת איש וואס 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 איז במזיד זינדיגט איז זי אסור פאר איר מאן איז זי אסור פאר דער וואס האט געזינדיגט מיט איר. פרעגט די גמרא דוד ווי איז געווען אסור פאר בת שבע? ווי לאנג אוריה האט געלעבט? נו, נאכדעם וואס ער איז געשטארבן איז ער נאך אלץ אסור, אסורה לבעלה לבועל, ס'איז א קשיא אין די גמרא. די גמרא ענטפערט נישט קיין, די גמרא ענטפערט אזוי, איין מאן דאמר האלט כל האומר דוד חטא אינו טועה איז ער בכלל ער איז בסדר, אבער אויב איך האלט נישט כל האומר דוד חטא אינו טועה איז סתם דעה אין די גמרא, זאגט די גמרא א אנדערע תירוץ, א הלכה'דיגע תירוץ, זי איז געווען א אנוסה. דאס איז איין תירוץ, אבער די גמרא די סתם גמרא איז אז זי איז געווען א אנוסה, זי האט נישט געהאט קיין choice. געווען א מלך, נישט ווייל זי האט א gun אין קאפ, ווייל ס'איז די מלך, די מלך קען נישט זאגן ניין. ס'איז די גמרא, פשט אזוי. meaning, איז דארף מען פארשטיין, ס'איז דא איין גישה וואס גייט זאגן אויף יעדע זאך כל האומר אינו אלא טועה, און ס'איז א ריכטיגע גישה, איך דינג זיך נישט מיט דעם. איך קום נישט לאפוקי גארנישט, פארקערט, ס'איז א legitimate גישה פון תקופת חזל עד היום הזה. און ס'איז דא א אנדערע גישה פון לערנען יעדע זאך און זאגן אזוי, הער מיך אויס, איך בין נישט דוד המלך'ס judge, איך טייל נישט דא ציונים, איך קוק וואס שטייט אין חומש, איך קוק וואס שטייט אין נביא. איין מינוט, לאמיך אויסרעדן א second. כ'וועל דיר געבן א דוגמא פאר דעם, okay? למשל, חזל, איז דא מדרשים galore וואס טיילן קריטיק, זיי זאגן נישט נאר שיינע זאכן וועגן דאס, חזל זאגן, קיינער זאל נישט געבן מכוון זיין בן בין הבנים, ווייל קוק וואס איז געשען צו יעקב אבינו. okay, דאס מיינט האסט גענומען די מעשה פון יעקב און יוסף, אן קיין גרויסע תורות, האסט געזאגט הער מיך אויס, למעשה דיך ביי דיך אינדערהיים, דו האסט איין קינד וואס דו האסט מער ליב, don't show it, ווייל קוק וואס איז געשען צו זיי. okay, דאס מיינט ער האט געלערנט אויף זייער meaning, דאס איז בכלל נישט געקומען מיט די גישה אויף זאגן הער מיך אויס איך ווייס נישט וואס גייט פאר. פארקערט, אין א certain sense ווען דו זאגסט איך ווייס נישט וואס גייט פאר, איז די גאנצע זאך נישט relevant. חזל זאגן, לא היה דוד ראוי לאותו מעשה, דוד וואלט נישט געווען ראוי לאותו מעשה, דוד האט נישט געדארפט פשוט מיינט נישט געדארפט טון. דא פשוט מיינט אז ס'וואלט נישט געדארפט שטיין. מ'האט שוין פריער געשמועסט, נישט יעדע זאך שטייט. פארוואס דארף עס שטיין? דאס דארפסטו אויך שרייבן? טו מיך א טובה. אויב מ'דארף anything סענסורן, דוד המלך, ער האט דאך תשובה געטון. די אייבערשטער מקבל געווען זיין תשובה. וואס שרייבסטו די גאנצע מעשה? יעדע כיתה ג' יונגל דארף יעצט וויסן, יעדער וואס גייט אין די movies דארט אין מילוואקי דארף וויסן וואס איז געשען. פארוואס שטייט זאגט די גמרא, לא היה דוד ראוי לאותו מעשה אלא להורות תשובה לרבים. אז איך, געמיינע בעל עבירה, פינסטערע שמוציגע מענטש, אז איך האב געזינדיגט און איך בין פול מיט guilt און איך האב געטראכט איך האב געטון די ערגסטע זאך אין די וועלט, זאלסטו וויסן אז ס'איז געווען איינער וואס האט געפאדערט פון די אייבערשטער, די אייבערשטער זאל אים צוריק געבן זיין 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 רוח הקודש. איך זאג דער באשעפער, I messed up, I screwed up, גערעכט, איך האב געהארגעט א מענטש, איך האב גע'אשת איש, ביסט גערעכט, אמת. זאג קאפיטל נ א, ואשיבה לי ששון ישעיך וברוח נדיבה תשמחני, געב מיך צוריק, געב מיך צוריק מיין רוח הקודש. לב נשבר ונדכה אלהים לא תבזה, איך בין צובראכן, איך האב געזינדיגט. להורות תשובה לרבים, ווען נישט דוד המלך, ווען נישט דו האסט די מעשה פון בת שבע פעלט דיך 90 פראצענט פון דוד המלך. נישט ווייל דאס איז, נישט ווייל דאס, ווייל דאס איז די גאנצע דוד המלך, ס'איז א גאנצע שמועס נאך פאר זיך, נישט פאר יעצט, דוד המלך דאס גאנצע לעבן לפני השם, די גאנצע לעבן, די full life, ס'איז נישטא קיין, ס'איז נאך א שמועס, נישט פאר יעצט, איך וויל נישט אריין אין דעם, אבער על כל פנים, אבער אבער נחזור לענינינו אמרית למשל און נישט נאר חזל טוען עס די רמבן און נישט נאר די רמבן יעדער טוט עס אבער איך וויל דיר געבן א גוטע דוגמא פון די רמבן די רמבן זאגט אז ווען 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 שרה אמנו האט פארשיקט הגר איז זאגט די רמבן נעקסטע וואך איך מיין ס'איז נעקסטע וואכעדיגע פרשה הער הער א רמבן יעצט דאס איז ס'איז נישט קיין חזל יעצט קיינער קיינער האט אים נישט פארציילט קיינער האט אים נישט געזאגט קוק, קוק דא אין רמבן, זאגט דער רמבן, ותענהו שרה, שרה האט געפייניגט הגר, יא, ותענהו שרה ותברח מפניה, ביז to the extent אז הגר איז אוועקגעלאפן. וואס איז געשען? שרה האט אריינגעברענגט הגר, אז שרה האט נישט געקענט האבן קיין קינדער, זי איז א עקרה, זי קען נישט האבן קיין קינדער, האט זי אריינגעברענגט הגר, הגר זאל האבן קינדער. יא? קוק קוקסט אזוי, געדענקסט די מעשה? פיין. איז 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 געהאט פיין, הגר געהאט א קינד, און ותקל גבורה בעיניה, זי איז געווארן א גאנצע באלעבאסטע, זי האט קינדער, דו האסט נישט קינדער, די tables turn, שרה האט איר געפייניגט ביז זי איז אוועק געלאפן. זאגט דער רמבן, הער, ותענהו שרה ותברח מפניה, חטאה שרה אמנו בענין זה, אונזער מאמע האט געזינדיגט, שרה האט געזינדיגט, וגם אברהם האט געזינדיגט ווייל ער האט איר געלאזט, ואני חוטא לעשות כן. ושמע השם אל עניה, די אייבערשטער האט אויסגעהערט, ונתן לה בן שיהיה פרא אדם, לענות זרע אברהם ושרה בכל מיני צו פייניגן שרה'ס קינדער. דער רמבן blame ט אלעס וואס איז געשען דארט אויף שרה אמנו לעצטע וואך. חזל האבן עס נישט געזאגט, קיינער האט אים נישט פארציילט, ווער האט אים געזאגט? יעצט איך פרעג דיך א שאלה, ווער האט א גרעסערע השגה אין שרה אמנו? ענטער any any גדול any צדיק. וואס וועט דיך זאגן אז מען טאר נישט פארשטיין אין די רמבן? די רמבן האט דאך לאין שיעור א גרעסערע השגה אין שרי ימינו, און ער איז אויך א גרעסערע עניו ווי יעדער צדיק וואס וועט דיך זאגן אז דו טארסט נישט judge ן דוד המלך, right? וויאזוי ארבעט די צוויי זאכן צוזאמען? וויאזוי קען איינער האבן אזא השערה אין שרי ימינו און זיין אזא עניו און מכל מקום טיילן קריטיק? ווייל דער רמבן זאגט אים איך זאג גארנישט, איך ליין חומש, איך ליין חומש, again, איך ליין חומש ווייל דער אייבער תורה צוה לנו משה, איך האב א תורה וואס דער אייבערשטער האט מיך געגעבן, דער אייבערשטער האט מיך גע trust מיט זיין תורה, מיך. ווען דער אייבערשטער trust מיך מיט זיין תורה, ווער איך געבוירן א מוסלים. דער אייבערשטער האט מיך באשאפן, איך קען פארשטיין די תורה. שמואל הנביא האט געשריבן שמואל א', חלקים פון שמואל א' על כל פנים, רוב דערפון האט ער נישט געשריבן ווייל ער איז אוועק אינמיטן, אבער יעצט, מען גייט רעדן באלד פון שמואל א', אבער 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 ער האט מיך גע trust מיט זיין ספר. יעצט, די פראבלעם דא איז אז ס'איז דא צוויי פארקערטע גישות. איין גישה איז, א מענטש זאגט, איך האב נישט קיין השגה אין דוד המלך גארנישט. שאול המלך, דוד, ס'איז געווען דארט ווייטאג. די אנדערע מענטש זאגט, שאול המלך, די אויפגעקלערטע, יא, וואס איז די נוסח פון די אויפגעקלערטע מענטש? אויפגעקלערטע מענטש זאגט, אה, שאול המלך, ער האט געליטן אויף די נערוון, ער איז געווען jealous, ער איז געווען depressed, ער האט געהאט maniac depression. דאס זענען די צוויי זייטן. און ס'איז נישט אמת. ווייל ווייל די פארקערטע פון מבטל זיין אינגאנצן איז plain צו, נישט פארקערטע, די אנדערע מהלך זענען ביידע legitimate, איז זיך איז מבטל זיין דיין קאפ צו וואס עס שטייט, קום נישט מיט קיין agendas, קום נישט מיט קיין גארנישט, קום גארנישט, קוק וואס שטייט. אויב איינער קומט ליינען מיט א לערנען מיט א ערליכקייט און מיט א ביטול צו די תורה וואס שטייט אין די תורה, דער אור החיים הקדוש זאגט אנהייב, יא? ער זאגט עס כסדר, אבער ער זאגט אנהייב פרשת בראשית, זאגט איך גיי קומען זאגן פשטים, עס מיך זאגן חזל זאגן פארקערט, זאגט ער וואס זאל איך טון? ווילאנג א איד לערנט מיט א ערנסטקייט, מיט א ערליכקייט, מיט א ביטול צו די תורה, איז פאר דעם די תורה פאר אים געגעבן געווארן. so again, איך גיי try ען my best נישט צו טיילן, איך בין נישט דא צו טיילן ציונים, צו טיילן marks, און אוודאי אונז לערן מיר יד ביד מיט מיט די מפרשים, אבער ס'איז אויכעט מען דארף מען וויל קענען לערנען די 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 מעשה מיט די messages וואס עס האט פאר אונז כפי פשוטו, און ווי how it applies to day to day life, און איך מיין אז דארט עמער מגלה זיין אז ס'איז דא א וועלט פון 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 relevance און א תביעה אויף אונז אין יעדע step, יעדע מעשה וואס מען לערנט איז אין הכי נמי, יא די מעשה פון שאול און דוד איז א מעשה וואס מען דארף פארשטיין, מען דארף פארשטיין וואס איז געשען פונקטליך אז שאול וויל אים הרג'נען, און שאול איז ממש אים גרייט צו הרג'נען, וואס איז געשען מיט אים, וואס איז דער רוח רעה? סקיצעפרעניע? כ'ווייס נישט, וואס איז עס? לאמיר זען, מען וועט אנקומען דארט, ס'איז דא א מהלך. אבער ס'איז דא א מהלך פון יעדע זאך לערנען, און רשי זאגט, ער איז א מורא'דיגע שמועס, אנהייב פרשת וישב, א gorgeous שמועס וואס דער רשבם record וואס ער האט געהאט מיט רשי, יא, זיין זיידע. כ'מיין דער דער רבינו תם האט איז געווען צו יונג צו קענען רשי, זיכער אויף די level ווי דער רשבם האט אים געקענט, דער רשבם האט ממש געלערנט מיט רשי, און רשבם איז געווען אסאך עלטער פון דער רבינו תם, איז דער רשבם שרייבט, אנהייב פרשת וישב, יעצט יעדער איינער וואס האט געלערנט חומש מיט רשבם ווייסט אז רשבם איז סאך סאך מער נוטה צו פשוטו של מקרא. רשבם איז מורא'דיג מורא'דיג שטארק, יעצט again, איינער דארף פארשטיין דאס אז דער רשבם איז געבוירן אויף רשי'ס רשי'ס lap, יא? רשי האט געלערנט מיט אים חומש רשי, נישט literally, יא? ער האט געלערנט פון רשי'ס מויל, רשי האט אים אויסגעלערנט צו לערנען. ער האט געלערנט ביי רשי ביז ער איז געווען א ביז ער איז געווען אן adult, און רשי האט אים מחנך געווען. איינער וואס לערנט ביי רשי און קומט ארויס מיט רשבם, דאס מיינט אז דאס איז די trajectory פון רשי'ס מהלך וויאזוי צו לערנען. יא, אויב נישט ביסטו נישט, אויב נישט מיינט רשי געפעלט as a teacher, יא? דאס איז די צוויי options could be. ער זאגט אויך בקיצור. יא, ער זאגט אויך בקיצור, אבער ער זאגט, ער זאגט, נישט נאר דעם, אלע אנדערע תלמידים פון רשי, דהיינו די בעלי תוספות, אדער רבי יוסף קארו וואס איז אויך א תלמיד חבר פון רשי, זענען אלע מורא'דיג מורא'דיג שטארק נוטה צו פשט, די בכור שור פון די בעלי תוספות איז, okay ער האט שוין נישט געקענט רשי פארשטייט זיך, איז פון די בעלי תוספות אבער, אבער די דעת זקנים, די בעלי תוספות זענען מורא'דיג מורא'דיג שטארק נוטה צו פשט, און זיי האבן עס לכאורה געלערנט ביי רשי, כ'מיין זיי זענען תלמידים פון רשי. יעצט, איז דא א שמועס וואס די רשבם האט מיט רשי. און די רשבם בכלל האט דא א מערכה אז מ'דארף דא פארשטיין אז די עיקר איז דרש, meaning אזוי די אמת'ע טייטש אין די תורה ווי עס איז נוגע בעצם איז דרש, די דרשה וואס חזל נעמען ארויס פון די פסוקים, אבער מען דארף וויסן אז אפילו חזל, די גמרא זאגט ס'איז געווען א אמורא וואס האט געזאגט אז איך בין געווען אכצן יאר ביז איך האב ביז איך האב געוואוסט די סוד אז מען דארף לערנען פשוטו של מקרא אויך, און די רשבם זאגט אז די עולם לערנט נישט פשוטו של מקרא, יעדער לערנט כל מיני דרשות און קיינער פארשטייט נישט פשוטו של מקרא. און זאגט, איך האב געהאט א וויכוח מיט מיין זיידע, ער זאגט מיין זיידע געשתדלט וועגן דעם שטארק, ער זאגט, הער, הער א לשון. וגם רבינו שלמה אבי אמי, מיין מאמע'ס טאטע, מאיר עיני הגולה, שפירש תורה נביאים וכתובים, נתן לב לפרש פשוטו של מקרא. ואף אני שמואל בימי חותנו, נתווכחתי עמו, האב איך זיך געטענה'ט מיט אים לפניו, והודה לי און ער האט מיך מודה געווען, שאילו היה לו פנאי ווען ער וואלט ווען געהאט צייט, היה צריך לעשות פירושים אחרים וואלט ער געדארפט מאכן אנדערע פירושים לפי הפשטות המתחדשות בכל יום. לפי די נייע פשטים וואס develop ן זיך, די נייע פשטים וואס מ'איז משיג יעדן טאג. איז עס דאס איז אין די קאנטעקסט פון פשט, יא? דאס קומט ער זאגן. יעצט, וועגן, גראדע וויל איך דא אריינשטופן נאך א זאך, אז היינט למשל איז דא א גאנצע נייע school פון ווי אזוי מ'קען לערנען מקרא, מיט מהלכים וואס איז נישט געווען מפותח אמאל. כ'וועל געבן א דוגמא דערפאר. יא. איין דוגמא פון אזא מהלך הייסט ס'איז דא א ווארט, אמאל וועסטו לערנען עפענען די חומש, וועסט זען א ווארט שטייט אפאר מאל, וועסטו אנהייבן ציילן, זען אנהייב בראשית, יא, וויפיל מאל שטייט די ווארט אלקים? פון פון די אין בראשית פרק א'. וויפיל מאל שטייט כי טוב? שטייט כי טוב זיבן מאל. ס'איז random אז שטייט כי טוב זיבן מאל? ס'איז random אז שטייט אלקים 14 מאל? זאכן, און די point איז אז ווען דו וועסט אנהייבן עס זען, עס לערנען א פרשה, און זעסט פלוצלינג איז דא איין ווארט וואס שטייט נאכאמאל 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 נאכאמאל, שטעל דיך אפ, ערשטנס צייל עס, ס'גייט נארמאל זיין אדער זיבן אדער א multiplication פון זיבן, סתם, נקוט כלל בידך. איך האב עס למשל געטון אין איין פלאץ, איך האב עס סתם, איך האב נישט געזען, איך האב געעפנט די שמואל טאקע, דארט ווי דוד קומט ארויף אויף די scene, דוד'ס introductory scene צו שאול המלך אינדערהיים, שטייט די שורש אהב זיבן מאל. שאול האט אים ליב געהאט, די עבדים האבן אים ליב געהאט, מיכל האט אים ליב געהאט, יונתן האט אים ליב געהאט, שטייט זיבן מאל די שורש אהב. דאס מיינט, וועק זיך אויף, די נביא פרובירט דיך עפעס צו זאגן, ער רעדט דא אין א שפראך, איז די גען, דאס איז פשטות המתחדשות בכל יום, דאס האט איינער 150 יאר צוריק עומד געווען אויף, און ער האט געזאגט, רבותי קוקטס יעצט נאך, און ס'איז מבהיל על הרעיון, סודות, ממש סודות התורה, זאכן וואס מענטשן האבן נישט משים לב געווען, און איינמאל דו זעסט א ווארט אזויפיל מאל, הייבסטו אן טראכטן, okay, קומט אויס, דאס איז די מעשה דא, okay, עס קען זיין די most random detail, און די די שורש שטייט זיבן מאל, לאמיר זיך אפשטעלן, לאמיר גיין איבערקוקן די זאך, דא וועט ליגן די סוד. again, כ'ווייס נישט די מהלך איז געווען אפאר הונדערט יאר צוריק. ס'איז דא פארשידענע מפרשי המקרא. אבער אבער דאס איז א מהלך וואס לדעתי דארף מען נאך, ס'איז included אין פשטות המתחדשות בכל יום. איז יעצט פארשטייט זיך ווען מ'לערנט, מ'דארף זיין א נאר צו לערנען נביא, און ס'איז דא אויף די page רשי מיט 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 רדק און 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 מהר"י קארו און דו זיצט דיך און דו באקסט דיך דיין אייגענע פשטים, right? יעצט מ'דארף אבער לערנען יד ביד. מען דארף פארשטיין, מען דארף לערנען מיט די ראשונים, און מען גייט לערנען מיט די ראשונים ווייל אן דעם איז בעצם, ס'איז נאריש, איינער הייבט אן היינט אין biology און ער עפנט א cadaver און ער גייט אנהייבן פון אלף, ביסט א נאר, מענטשן זענען דא געווען פאר דיר, רשי מיט די רדק, מיט דעם, אפילו מצודות איז יעצט שפעט, ממש א אחרון, אבער א אייזערנע ספר, די בעסטע פירוש אויף תנך, hands down, א מבהיל'דיגע פירוש, רדק, gorgeous זאכן, ממש, מ'קען נישט לעבן אן די זאכן, נאר יד ביד מיט דעם גייען מיר אונז פראבירן צו זען, אויב אונז קען מיר אליין זען עפעס א משמעות, און מ'קען אליין זיך אויסטרעטן א וועג, און מיר אנהייבן מיט דעם, און דאס איז געווען א introduction פאר יעצט, אם ירצה השם ס'וועט קומען א פתיחה שיעור, א צוגעגרייטע נארמאלע, אם ירצה השם ווען די time קומט.